Пурӗ Чӑваш Енре йӗрке хуралҫисем пӗлтӗр 2000 ытла экономикӑпа коррупципе ҫыхӑннӑ преступлени шута илнӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем вӗсемпе мӗнлерех кӗрешнине журналистсене каласа пачӗҫ. Бюджет укҫине вӑрлакансене алӑран тытнӑ. 2014 ҫулта ҫавнашкал 40 йӗркесӗрлӗхе чарса лартнӑ шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем. Ҫавӑн пекех алкогольпе ҫыхӑннӑ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 70 ытла. 8500 литр хӑватлӑ шӗвек шыраса илнӗ вӗсем. Астаракан вӑйӑсем йӗркелекенсен ӗҫ-хӗлне те чарса лартнӑ. Укҫа пирамиди ӑнлав халӑха ултав серепине сӗтӗрет. Ҫав-ҫавах ҫак капкӑна лекекенсем сахал мар. Ҫавӑнпа йӗрке хуралҫисем питӗ сыхӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 36 преступление палӑртнӑ. 500 ытла ҫынна улталама пултарнӑ вӗсем. 270 миллион тенкӗ тӑкак тӳснӗ. Ҫавӑн пекех укҫа паракан кредит организацийӗсемпе килӗшӳ тӑвиччен Раҫҫей Тӗп банкне кӗрсе реестрпа паллашмалла. Унта лицензи илнӗ организацисене палӑртнӑ. Суя укҫапа суту-илӳ тӑвакансен тӗлӗшпе 250 тӗслӗхе шута илнӗ. Ун пек чухне шанӑҫ телефонӗпе 24 18 03 номерпе шӑнкӑравламалла. Регина Губайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика.